Zipani zolamula maiko ambiri zaluza zisankho mchaka cha 2024 koma mwinafunso ndikumati vuto ndi chani. Ikamatha video iyi ndikhala ndikukuwuzani zipani zingapo zimene zaluza, zipani zimene zinali zolamula komanso mwina ndikumaunikira mavuto ake. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mchaka chino cha 2024 ndale zatembenuka zedi. Zipani zolamula ku England, Poland, Botswana, Japan, Argentina, America ndi maiko a Crimea onse zaluza zisankho mchaka cha 2024. Kodi chikuvuta ndi chani? Ku America kwaoneka zinthu zodabwisa masiku apitawa. Donald Trump anakhalapo president wa dziko la America ndipo analuza zisankho zaka 4 zapitazo. Chipani chake ndikupita ku opposition, koma mchaka cha 2024 zazizimusa anthu pamene Trump wawinanso zisankho kuchokera ku president opuma. Donald Trump ataluza boma wakhala zaka zingapo ndithu. Mchaka cha 2023 analengeza kuti azapikisana nawo pa chisankho cha president ku America ku mchaka cha 2024. Izi zinadabwisa anthu ochuluka. Chipani cholamula ku America chinayika munthu wa mayi otchedwa Kamala Harris ngati presidential candidate wawo kuti akwapulane ndi Donald Trump. Kampeni inayamba ku America miyezi yambuyomo pamene Donald Trump anawomberedwa pa msonkhano wina wa ndale, ndipo pa nthawiso ina yake amafunanso ndithu kuti awomberedwe, koma sniper amene ankafuna kuchosa moyo wakeyi mwamwayi anamuphonya Donald Trump ndipo Donald anapulumuka. Chisankho chitachitika zapezeka kuti ku America chipani cholamula chaluza ndipo Donald Trump yemwe anali wa opposition komanso president opuma wawina. Ku Japan nakonso president opuma wawinanso chisankho kubwerera mboma pomwe anachosedwa mbuyomo. Chipani cha Liberal Democracy Party chomwe chakhala chikulamulira Japan chagwesedwa ndi president wopuma yemwe ndi Shigure Ishaba. Kukwiyatu kwa anthu kwafikanso ku dziko la Argentina komwenso anthu kumeneko avotera president opuma oti analuza zisankho mbuyomo ndi kumubwezeresa pa mpando. Panopa ku Argentina anthu avotera Javier Milei yemwe anakhalapo president nthawi ya mbuyomo. Anthu akwanisa kuchosa president yemwe anali pa mpando mzikolo komanso wa chipani cholamula. Koma funso nkumati chikumachitika ndi chiyani pa dziko lapansi makamaka mchaka cha 2024 kuti zipani zolamula zizingoluza zisankho, komanso chikupangisa ndi chiyani kuti panopa maiko ambiri azivotera ma president opuma oti anakhala pa president mbuyomo. Izitu zaonekera mchaka cha 2024 ku England, Poland, Japan, Argentina komanso America. Izi ndi zina mwa zinthu zimene zimachitisa kuti president wakale abwerere pa mpando mu dziko lomwelo limene anthu anachita kumuchosa pa mpando. Number 1, kayendesedwe ka zachuma. Ovota ambiri amayika pasogolo nkhani zachuma kuti kodi mzikomo zachuma zikuyenda motani. Ngati zachuma sizikuyenda bwino mu ulamuliro umene ulipo pa nthawi imeneyo, anthu amatha kulakalaka mfundo zachuma za president wakale zimene amakhulupirira kuti zinali zogwira mtima polengerera kuti tinayika pa mpando awa koma ndi mphwepwa bola mfundo za mkulu wakale uja. Number 2, kusakhutisidwa ndi ulamuliro wa umene ulipo mu nthawi imeneyoyo. Ovota ambiri amatha kukhuzidwa kwambiri ndi momwe president alere. Ngati anthu sakukondwera ndi usogolere wawo, atha kufunafuna njira ina ndi inzake imene angapezepo kuti amubwezerese msogoleri wakale uja alamulire. Number 3, amene amathandizira ndi a media kapena kuti ofalisa nkhani. Kulembedwa nkhani kwa president opuma kwakale mmapepala kumatha kuthandiza kwambiri anthu kuchitanso reflect back, kuyang'ananso kalerawo kuti kodi kalerija timakhala motani ndi president iyo. Ngati a media kapena kuti olemba nkhani kaya ndi ma social media kaya ndi ma newspaper kaya ofalisa nkhani pa TV ndi pa wireless akukumbukira akuona bwino kuti president wakale uja anali bwino, amatha kumalembalemba nkhani zake ma newspaper komanso mwina kumalankhula nkhani zake kumafanizira nkhani zimene zikuyendeka muzikolo ndi kumafanizira ndi nkhani zakale. Izi zimatha kuchitika ndithu kuti anthu akhalenso ndi nthawi yomakumbukira president wakale. Number 4, kusamvana. Madera ena andale pali kusiyana kwakukulu
ovota ena akhonza ndithu kuchitisa kuti president wina akhale pa mpando pamene wina agwe. Tingoyerekeza tikupaseni chitsanzo mu chaka cha 2020 kumene madera ambiri a boma la Lilongwe anavotera ulamuliro wa MCP kudana ndi ulamuliro wa Peter Mutharika. Anthu amene achaswa ku Lilongwe atakhala kuti akufuna avotere Peter Mutharika amuchose pa mpando Lazarus Chakwera chikhoza kukhala chinthu cha ize, chotero kuti kagulu kena kake ka anthu kakhonza kupangisa ndithu kuti president wakale abwerere pa mpando. Monga mwachitsanzo ndikupaseni chitsanzo ichi chogwirika bwino. Anthu onse amene amakhala madera a Mulanje, Phalombe, Tcholo, Zomba, Balaka, Machinga ndi Mangochi atangogwirizana kuti sitikufuna kuvotera chipani china chilichonse, chipani chimene tingavotere ife ndi Mbakuwako. Ndikhulupirireni kuti Mbakuwako izalamulira dziko la Malawi. Izi zimatha kuchitika chifukwa chakuti dera limodzi anthu ambiri afuna president mmodzi, ndipo ngati president wa Mbakuwako anali president opuma wa dzikolo, zimakhonza kutheka president ameneyo ndi kubwereranso pa mpando. Mdziko la Malawi limayeneka kukhala ndi zisankho mchaka cha 2024, koma chifukwa chakuti anthu atavota mchaka cha 2019 anthu anapanga ma demonstration zimene zinachitika kuti anthu avotenso mchaka cha 2020. Izi zinapangisa kusinthidwa kwa ma date ovotera kuchokera mchaka cha 2024 kupita mchaka cha 2025. Pali thengenenge mdziko la Malawi kuti kodi amene alamulire Malawi mchaka cha 2025 ndi ndani amene alamulire Malawi mchaka cha 2025. Kodi tipitirira ndi boma la Chakwera kapena ibwera nkhope ina ya nyuwane mu office kapena Amalawi avoteranso munthu amene anamchosa okha amene pa mpando mzaka zingapo zapitazo. Langa zina ndi Sam Mavita, ndimapanga ma videos ku Malawi, Ndale Entertainment, za umoyo komanso za masewera. Ndimaponya ma video wiki ina iliyonse, koma ma video simungaone ngati simunachita subscribe. Ndege please onesesani kuti mwachita subscribe, tipaseni video ngati mwayikonda. Palinso ma videos ena awiri pa screen pa aonereni. Mavita here, tikaonane kumeneko.